Nochi, un bia mas di mi parti tambe. Nos ta sumamente kontentu, gradesido na Dios atrobe pa un otro oportunidat ku nos ta risibí pa nos por investigá Dios su palabra. Nos ta on scherp. De gosa kon tur hende t'ei ke men di kla pa nan por bula den e studio. Anto asina ku nos por abarká lo máksimo ku nos por kada bia ku nos haña e oportunidat. Awe nochi, mi ke bai tuma hopi tempu pa papia hopi, pero nos ta brinka hopi tempu den e estudio djawe nochi, ok? Laga nos resa mesora, nos ta drenta mesora den e estudio tambe awe nochi. Laga nos resa. Dios Tata Todopoderoso, danki. Danki pa e oportunidat atrobe ku Bo ta duna nos. Pa asina ku nos por para ketu un dia mas i studia Bo Palabra Santu, komprondé i konosé Bo mas mehor, komprondé Bo boluntat i hasiel, Señor, segun Bo mes ta. Bo mes ta duna nos e forsa dor di Bo Spiritu Santu pa por hasi esaki. Awe nochi, na promé lugá nos ke rekonosé ku nos no meresé nada nada fo'i Bo man, pasobra nos no hasi nada pa meresé nada. Pero Cristo sí a hasi tur kos pa meresé tur kos. I ta den e kuadro ei tambe, Señor, ku e ta Bo Yu stimá den ken Bo tin goso. I awe nochi ta den Su méritonan nos ta bini den Bo presensia, pa asina ei, Señor, ku nos por roga, nos por pidi den Su nòmber. Anto asina ei, o Dios, ku Abo por skucha nos atraves di dje. Awe nochi pordoná nos di tur nos faltanan, limpia nos di tur inhustisia ku nos por a peka, ku nos por a faya kontra Bo, den palabra, den pensamentu, den akshon, ku nos a desviá for di e propósito di bida, Señor. Ku nos a faya di reflehá, manifestá Bo karakter, pordoná nos, limpia nos den e sanger di Hesus. Ku awe nochi nos por para digno Bo dilanti i ku Tata di amor, Bo por tin akseso na nos i nos tambe por tin akseso, Señor, na Bo. Di manera ku segun manera, Señor, Abo ta inspirá nos awe nochi, ku nos por komprondé Bo Palabra segun Bo Spiritu ta duna nos komprondementu. I, Señor, nos ta pidi Bo laga Bo Palabra pon un lugá speshal nos kurason. Laga Bo Palabra, Señor, por tin un influensha transformador riba nos. I asina, o Dios, ku nos por wòrdu transformá, wòrdu santifiká, i ku nos por, Señor, ta kla konstantemente pa no importá kiko sosodé, ku si Kristu bin, òf, Señor, ku Bo yama nos bai sosegá, ku nos por hasi esaki den speransa, den e speransa di bida eterno. Danki pa e kosnan aki. Keda ku nos awenochi. Nos ta pidi esakinan den nòmber di Hesus. Amèn, o Dios. Ok. Bueno, awenochi nos ta bai distòch dos ko ku nos a kaba kuné ayera anochi. Anto e ora ei pa nos por baha mesora den e parti di awenochi. No berdad? Ayer anochi nos a deal cu e asunto di laba bo paña den sanger di e lamchi, ya? Of vence pa medio di sanger di e lamchi. Anto, awor aki ke mi a di pa cuminsa mes, mi ke di duna bo un versiculo skibi riba bo papel, cu nos ta haña den e buki di Lucas capitulo 21, ya? Lucas capítulo 21, i nos ta lesa kuminsando for di versíkulo, na mi bisa versíkulo 14 te ku versíkulo 19, ku énfasis riba versíkulo 19. Ya, tende ki bon, tende kiko Hesus ta bisa kinanan den Lucas capítulo 21. E ta bisa, kuminsando na 14, e ta bisa, Proponé anto den boso kurason pa no prepará padilanti Kon boso lo defendé boso mes? Pasobra lo mi duna boso boka i sabiduria ku ningun di boso oponentenan lo no por resistí ni refutá. Ma boso lo wòrdu entregá asta dor di boso mayornan i rumannan i famianan i amigunan, i nan lo mata algun di boso. I tur hende lo odia boso pa kousa di mi nòmber. Ma ni un drachi di kabei riba boso kabes lo no kai òf lo no bai pèrdí. Skucha awor ki versíkulo diesnuebe ta bisa, Dor di boso perseveransia, boso lo gana boso alma. Na ingles, e King James Version ta bisa, Dor di boso pasenshi, boso lo gana boso alma. Ke men ku otro palabra, wak, ora ku nos wak Kristu penanan riba Kalvario, anto wak, laga nos no di yega na Kalvario ainda, pero laga nos wak dis promé ku Kristu a wòrdu kologá riba e krus einanan, ya? Kuantu kos, kuantu kos Hesus a soportá, ya? Mofa, nan a bistié korona di sumpiña riba su kabes ku ta hasi doló, nan a dal-e ku zwip, nan a dal-e ku wanta trai kabes òf wadanou, dal-e bòftá den su kara. Tur e kosnan ei Hesus a para, ya? Ku pasenshi, ya, dominio propio i a soportá nan tur. Ya? Ke men ku otro palabra wak, ora nos ta mira Hesus ta bisa e koki, lokual ku Hesus mes tambe a hasi. Ok? Ke men di, el a vense, manera nos a mira ayera, el a vense, ya, pa medio di e pasenshi ku e ta tin, ya, pa medio di e e dominio propio ku e tabata tin, pa medio di e mansedumbre ku el a demostrá, ya, Kristu a vense pa medio di su sanger, anto el a bisa ku e kristian tambe lo vense pa medio di sanger di e Lamchi. Ke men di e mesun kosnan ku Kristu a hasi durante di tur e diranti di durante di e tur su bai ben dilanti di Pilato ku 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 bai Herodes bin bek ku tur e konan ke el a hasi, Hesus a keda, mi rumannan, ya, perseverante, ku pasenshi. Kòrda bon, pasenshi ta fruta di spiritu. Ya? So, nos a mira tur e karakterístikanan ei den Kristu, i Pablo di ku nos den e buki di Filipense pa nos kiko? Arma nos mes ku e mesun mindset ei, e mesun aktitut ei ku tabatin den Kristu. Paso si nos ke vense, ya, manera e lamchi a vense, no tin otro kaminda, no tin ningun, manera ta bisa na ingles, detour, ke men di kamin di kabritu, no, ta esaki ta e kaminda. Ya? Bueno, e ora ei, laga nos move bai purá abou den e versíkulonan mas abou. Ya? Nos bula esakinan? Ok. E terser angel su yamada pa viktoria. Ok. Ok. Ya? Great. Awo awenochi nos ta bai enfoká, nos a papia ayera di e angel ta yama pa laba nos bistí den sanger di e Lamchi, pa hasiel e blanku. Ok. Awor nos viktoria ya ta riba pika. Ya? Anto awenochi nos ta bai wak, mi rumannan, unda ta grawatá pa nos kishiki. Unda e problema ta sinta realmente. Ok? Si bo ta kòrda den nos estudionan promé, lo bo kòrda ku nos a yega di bisa i nos a wak e tambe den Skritura ku hende tin un naturalesa pekaminoso ku Beibel ta yam'ele na diferente manera, ya. Manera por ehèmpel, nos ta tende di e karni, ya. Nos ta tende di e hòmber bieu. Nos ta tende di diferente nòmber, pero ku ta ku ta hasi referensia na e mesun naturalesa pekaminoso. Ya? Anto e naturalesa pekaminoso ei, laga mi wak kuantu di nos ta keda kòrda, e naturalesa pekaminoso ei, di kiko eigenlik e ta konsistí? Ya, pregunta ta, di kiko e naturalesa pekaminoso aki, e hòmber bieu aki, ya, e ta konsistí? Di piká? Mi por bisa Galationan 5, 19 bin abou? Ok, dal bai. E den a mi busk'é pasobra mi ta kòrda tur fen mi kabes. Su, su, ora, ora, ora. Tanten tin otro hende mi ta busk'é bien ora. Sí, dal bai. Trankil. Ok, tin otro hende? Di kiko e naturalesa pekaminoso ta konsistí? Di piká. Aha. Ok. Imora Di Awor e obranan di karni ta evidente, kualnan ta inmoralidat, impuresa seksualidat, idolatria, buracheria, hostilidat, bringamentu, yalursheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu, Ok. envidia, buracheria, pandardiamentu i e kosnan asina aki, Di kual mi ta spierta boso di antemano, meskos ku mi a spierta boso kaba di antemano, ku esnan ku praktiká sorto di e kosnan asina ki lo no heredá e Reino di Dios. Ya, bai un tiki largu si. Ok, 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 ok. Tin mas hende? Tin mas hende? Mi ke sa tende Nela bisa wei piká. Ok? Ken mas? Ku kumpli ku nos mes, nos ke kumpli ku nos mes boluntat. Nos ke kumpli ku nos. Ok, nos ke kumpli ku nos mes boluntat. Ya, tin Orguyo. mas Ami hende? tin un. Orguyo. Sí. Orguyo, ok. Ken mas? Tin mas Ami hende? tin, E mi tin ami. unu. Ablief, ablief. Mi tin unu. Ok, dal bai. Hebreonan 3 diesdos. Tene Hebreonan kidau, 3, 12. Ujú. tene kidau rumannan pa no tin den ningun di boso un kurason malbado i inkrédulo. Dor di Ok, alehá for di Dios ok, bibu. ok, ok, ok. Ya. Tin mas hende? Tin mas hende? Kaimentu i fe. Kaimentu foi Falta fe. di perdon, rencor, falta di perdon. Ok, rencor. Ya. Tin mas hende? Keda sin um, parti e palabra ku nos a haña. Ok, keda sin parti e palabra ku nos a haña. Um, Ok. Papo, E ma loke pensa tambe Satanas ti ta tin e den su ami. kurason. E ami ku no ta muri. Ok, e ami ku no ta muri. Ma ten un Ku hende no a mas a bisa muri. algo hoy? E lokual ku Satanas tabata tin den su kurason. Exact, orguyo, hermana, ke me han di ori. Ok, great. Bueno, pa nos no pa nos no sigui den suspenso, ban wak kiko Bijbel ta bisa en cuanto di e naturalesa pecaminoso. Bai cu mi den e buki di Efesionan prome, capítulo 4. Ya? I nos ta lesa versículo 20 te cu 24. Mi tin mag di lese? Sí, dal bai. Ma no ta asina boso a siña konosé Kristu. Si di bèrdat boso a tende i a wòrdu siñá den dje meskos ku e bèrdat ta den Hesus. Pa enkuentro pa enkuentro boso manera di biba di ántes, boso pone un banda e hende bieu ku ta wòrdu korumpí konforme e pashonnan engañoso, i pa boso wòrdu renobá den e spiritu di boso mente, i pa boso bisti e hende nobo ku a wòrdu kreá segun Dios den hustisia i den santidat berdadero. Ok. Di akuerdo ku e versíkulo aki, den kiko, òf sí, di kiko e naturalesa pekaminoso, e hòmber bieu, ta konsistí? E ami ku no ku no ta muri. Ok. Engaño. Ok, ok, ok. Wak bon ki Pablo ta bisa. Wak bon ki Pablo ta bisa den versíkulo um, Pashonnan 22. engañoso. 22. Pashonnan engañoso. Aha. Pashonnan engañoso. Ya? Lami duna bo un versíkulo mas. Ya? Pasobra na man di dos òf tres testigu, ya, un hende ta wòrdu kondená òf e ta òf e ta sali liber. No bèrdat? Ya. Regla di Beibel e ta. Amen. Dus mi ta bai duna bo un testigu mas den e buki di Galationan kapítulo 5 versíkulo 24. Ya? Laga un hende les'é pa nos, esaki ta. Mi por les'é? Sí, dal bai, Galatia dal bai. 24? Sí, versíkulo 24 di Galatio 5. Ok, ta bisa lo siguiente. Awor, esnan ku ta por, ku ta pertenesé na Cristo Hesus a krusifik'é e karni ku su pashonnan i deseonan. Te. Nos a tende? Atrobe ki Pablo ta bisa? E Esnan. ku ta pertenesé na Cristo, nan a krusifiká e karni òf e naturalesa pekaminoso ku su pashonnan i I deseonan. deseonan. Ke men ku otro palabra, e naturalesa pekaminoso, wak, tur e konan ku nos a menshoná awor ei, e aktitutnan, ya, òf e obranan visibel ku nos ta mira i ku nos ta yama nan, ku ora nos mira nan, nos ta bisa, ei, e kos ei ta piká. Pero tin algu otro mas ayá ku ta pusha òf ku ta trigger hende pa aktua asina, ya. Anto, Pablo ta mustra nos ku esaki ta e pashonnan i deseonan aki, ya. Ke men di, ora nos ta papia di e naturalesa pekabinoso òf nos ta papia di e hòmber bieu, I tin ora Pablo ta, Pablo ta yam'é tambe, un beki bo ta bai mir'é tambe den Romano, Romano capítulo 6, versículo 12, Pablo ta yam'é tambe piká, ke men di e ta, e ta, e ta personifiká, Pablo ta persona, personifiká piká, ya, e ta hasiel manera un, laga mi yam'el un slave master, ya, ku ta buska manera di kontrolá esun ku e ta manda riba dje, ya. Pero pa bo komprondé fe awor aki from the outset bo tin komprondé ku e naturalesa pekaminoso aki ku nos a haña òf a heredá for di nos promé mayornan, ya, Adam ku Eva, e ta konsistí di pashonnan i deseonan Pekaminoso. Bo ta bai wak un bes aki tambe Pablo ta bis'el, pekaminoso. Nan ta pashonnan, òf nan mi pone asina aki, nan ta tendensianan, ya, pekaminoso, tendensianan pa pa maldat. Oke? Awor, bo sa ku hopi bia ora ku nos, ora ku ta trata e tópiko di piká, ya, Tin diferente puntonan di bista of diferente opinion, ya, ku hende eigenlijk ta karga, ya. Mi a yegi tende por ehèmpel un hende bisa, ya, hende tin miedu di hasi piká, ma hende no tin miedu di peka, ya. Di kual, ami puntra bo un kos, tin un diferensia entre e dos statementnan ei? Hasi piká i no peka. Nan ta mesun kos den ke. Nan ta mesun kos, ya? Solamente den un otro manera bisá. Ya, ke men si bo bisa hasi piká, ya, ta mesun kos ku mi bisa ba peka. Ya? E diferensia ta solamente den e lenguahe òf den e lèternan, pasobra esun tin i, ya, e otro tin, e otro tin e. Manera nos ta skibié na papiamentu. Ya, peka. Ya, pero for de rest no tin diferensia den e dos kosnan ei. Anto wak, ku esei e e persona aki e ta referí na ku el a bisa asina aki, Peka ta nifiká alehá for di Dios, anto komo konsekuensia di nos alehamentu for di Dios, nos ta hasi e kosnan òf e obranan òf e aktonan ku nos ta yama piká. Ya? Esei ta un pensamentu. Tin otro pensamentunan ku ta bisa, Hende a nanse ku piká den dje, pues hende ta peka outomátikamente. Ya? Otro opinion òf pensamentu ta, Hende ta keda peka te ora Kristu bini. Ya? I bo tin tambe, Hende no ta pekador pasó e ta peka, ma pasó e ta pekador e ta hasi piká. Ya? Ke men di, tin diferente opinion, tin diferente pensamentu ora ta trata e asuntu di piká. Ya? Awor laga mi dis para ketu un ratu na e na e e e e pensamentu di alehá for di Dios, ya, komo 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 un definishon pa piká, ya, i ku ta p'esei nos ta kometé e kosnan ku nos ta kometé, ya. Laga mi dis puntra bo un kos, òf den bo pensamentu, si bo tin ku definí piká awenochi, kon lo bo definí piká? Piká ta kibramentu di lei. Ok, e hermana ta bisa piká ta kibramentu di lei. Ya, tin mas pensamentu? Brother Papo, brother Papo ta bisa awor ku ku mi ta komprondé bon. Brother ta bisa ku ora e ora e persona mane um, kita fe Dios pe no peka, no, mi sa si completamente ta con brother a spliké, pero e ora pa e pa e persona bai per peka, bai hasi pika, e ora ta presumption sin e ora ei. Ok, loke ku loke ku eigenlijk mi a bisa hoy ku e persona a bisa ta, e persona a bisa ku piká, ke mi a duna e piká e definishon di ku piká ta alehá for di Dios. Anto komo konsekuensia di esei, pasó e hende ta alehá for di Dios, e ta hasi e aktonan ku nos ta yama piká. Ya? Pero awor, laga mi puntra e pregunta asin'aki. Um, kiko e ora ei, pasobra si e definishon ta alehá for di Dios, e pregunta ta, ki ora e hende alehá for di Dios? Promé ku el a peka òf ora ku el a peka? Ora ku el a Ora ku el a alehá for di Dios. Ora ku el a Ok, peka. ok. Un hende a bisa, Wey brother. Pregunta otro vez. Sí, te kere, Promé. ya, Promé no, que la ya, no. peca. Clara, Promé. no, no tur hende pareu, no tur hende pareu. Ok, ken ta promé? Ken ta promé? A mi ta cosa abrí, pero ya, laga e hendenan bai numa. Sandra bisa un kos. Keda? Ok, Edson a hisa man aki. Edson, dal bai numa. El a peca pasobra ora cu Eva a peca, nan tabata den presencia di Dios, den comunion cu Dios. Anto el a peca e ora y el a peca. Ta despues el a aleha for di Dios. Ok, ok. El a peca prome. Ok, wara, wara rato Amen. snipa nos wak. Edson, dal bai. Wak, pasobra ta punta ki ora el a peka, ora el a alehá for di Dios òf promé. Kòrda kiko Hesus ta bisa tambe, no? Ku fuera bo wak un muhé, bo a dese'é, ya bo a peka kaba. Anto einan mi ora mi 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 ta punta mi mes, ta na unda e ora ei? Ta ora ki ki kon brother ta wete? E práktika òf e pensamentu? Pasobra pasobra fuera bo pasa den bo mente, ya kaba bo a peka kaba. Ah, mi mi por a kontestá? Ok, dal bai numa. Sí, bo. Loke Edson a bisa. So, e Bijbel ta bisa, si bo mira un muhé, wak e, dese'é, ke si bo tin ku dese'é den bo kurason, ora bo deseá kosnan ku bo ke bai hasi kuné, kaba e ora bo a peka. No ora ku bo mira e. Ok, E ok. deseo, ora bo buta e deseo di bai kuné, bo a peka. Ok, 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 ok. Dus loke brother ta bisando awor aki ta, loke brother ta bisando awor aki ta, ke men di, wak, ora ke pensamentu a bini, ya, ainda bo no a, bo no a, bo no a peka ainda. Amen. Kapas ora ku bo bai eens ke pensamentu, Amen. ya, anto karisié, e ora e ta bira un piká. Amen. I despues ku E ta bai abundá den e akto tambe si bo tin e chèns. Amen. Esei bròder kabi bisa e ora. Ok, bon, bon, bon. Kòrda bon, ami ainda mi no tin un punto ainda, mi ta puntrando, ya? Marca chikitu mas, wa. Ok, sí, dal bai. Ba, ba, ba desnudá e muhé den bo mente. Anto no muhé so, e hòmber tambe. Ke men, tantu muhé komo hòmber, ke men, di tur dos banda. Ok, ok. Ya, ok. Nos ta mira man di Jennifer na altu. Dal bai numa, Jennifer. Ami ta bisa Adam a peka promé, pasobra Eva tabata ta ya kaba riba e trono ku tabata pertenesé na Dios den su mente. Pasobra si na momento ku Eva a bini, si Dios tabata esun ku tabata riba e trono ei sintá, lo Adam lo a skohe pa obedesé ondanks ku e muhé a desobedesé. Ok, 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 ok. Tin mas hende? Tin mas hende? Ya? Ke men di, wak, e ponensia ta, e ponensia ta, nos nos ta bezig riba e ponensia aki ku nos a tende ku e hende a bisa Papa, mi ku. por a bisa algu kòrtiku asina? Sí, dal bai numa, Nilda. Oke Dal ku bai. nan, oke ku nan eigenlijk nan a bisa e kaba. Sí, dal bai numa. Ma sali bisa promé, pasobra promé ku bo peka ta bin promé e ante, komo ta yam'el ei? Un piká no ta no ta no ta bin zomaar, e ta bin ke men di den un dos tres. Bo no ta kometé un piká den un dos tres. Promé ke esei algu tin ku sosodé. Ok, ok. Antobra na momento ku bo peka ta ora ku manera brother a bisa ku e kos ku tin ku sosodé el a bini den ke men di nos tin mas di wak hende no no ni ke men di Dios ta duna nos su wowo no ta por nada toh nos tin nos tin mas di wak otro pero ta deseá e persona ta bira gevaarlijk Ok, ok, so ok, einan ok. ku ta pega. Ya, ok. Tin mas hende? Tin mas hende? Ok. Steven? Si no, mi kier a rectifica loke mi a bisa. Ok, ok, dal bai. Mi a bisa cu ta prome cu bo aleha for di Dios, pero eigenlijk e ta ora bo aleha for di Dios e ora bo ta bai peca. Ok, ok. Como ta bisa asina, a bin den mi mente awor aki e versiculo cu ta bisa cu si bo keda pega na e rama, of na e, na e, na e palu, anto e ora mi ta, mi ta bisa bo ta duna fruta, toch? Ke men si ora bo deskonekta for di Dios, a mi ta bisa e ora bo ta bai hasi pika. Pero si bo keda konekta ku Dios, anto lo bo no peka. Ok, la mi hasi e pregunta e ora un tiki mas, un tiki mas serka di nos. Anto, usando ke men di e situashon di Adam ku Eva. Ya? Ki momentu Adam a separá for di Dios òf a alehá for di Dios? Ora el a peka, el a alehá for di Dios. Ora el a El a bai tras di peka. Eva. Ok. Pasobra el a sinti nan, ya ora Señor yama, el a sinti nan sunú. Ok, ok, ok. Nos tin, nos tin Ora dos ku el man. abri su kurason pa pa diabel. Aman, Ok. aman. Tin, tin hopi hende ta papia door elkaar. Ya? E ora nos ta tende tur hende kinan ta bisa. Ok, mi ta mira dos man, tin Jennifer i tin Edson. Edson, dal bai. Wak fe ora Adam tabata tin su mente, ban bira bisa helder. Pero conscientemente el a scoge pa peca. Ke men el a scoge diferente for di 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 Eva ku a wòrdu engañá, el a skohe pa peka. Konsientemente, ke men ta e poder ei ku Dios a duna nos, te ainda nos ta us'el. E ta nos ta disidí, diabel por hasi loke ke ke, awor ta nos ta disidí si nos ta skohe pa obedes'el òf nos ta skohe pa para duru na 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 Dios. Ke men el a skohe, pero el a skohe pa bisa el peka. Ok. Rod a bisa un kos hopi interesante ku nos ta bai elaborá un beki riba dje. Ya? Jennifer, dal bai, despues hermana Sineka. Si nos wak e historia di Adam ku Eva, promé ku e momentu ei a yega ya kaba nan a desobedesé Dios. Dios Hesus a Ok. bisa nan pa nan no separá for di otro. Nan a hasiel Ok. tòg. Ora ku nan Ja. hasi esaki, kiko e Eva a bai wandel su so, su so den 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 e Eden. E ora ei e enemigu a hañ'é, haña chèns kuné. E enemigu a bai riba esun ku tabata ta mas um, la vulnerabel pa e Ok, piká. ok. Anto Ja. p'esei Dios a buta Eva, e Adam ku Eva huntu, pasobra Adam tabata supos di protehá e matrimonio, dus laga nos bisa e komunion di nan dos. Pero no e Ok. hasi esaki, nan a desobedesé kaba. Dus despues di e desobedensia ei, piká a bin, pasobra ya kaba i nan bo ta mira ta tin un separashon. Pasobra ora Eva a yega, ora Eva a yega serka dje, el a kòrda kiko Dios a bisa. pero el a scoge p'e peca. Dus ya Ok, caba ok. e pa el a pa bo pa nos scoge cu mi bute bek den nos bida mes. Ora cu nos peca nos ta haciele conscientemente pasobra e e e Spiritu Santo y Bijbel tambe ta bis'é ta butele na nos mente. E ta papia cu nos prome, nos ta haña oportunidad di scoge. Anto ora cu Amen. nos scoge Esaki e ta bira un piká, anto na e momento e ta separashon. Pasobra Beibel ta bisa tambe lokual ku bo hasi inkonsientemente Dios no ta husga bo p'e. Dus e ta separá su Amèn. mes fe bo p'esei. E ta separá su mes fe bo pa lokualnan ku el a siña bo, lokualnan ku bo sa. Amèn. Ok. Sí. Amèn, Ok, mi ruman. hermana Sineca. Manera mi a komprondé ta dos pregunta. I ora ku bo alehá fe Dios, bo ta kai den piká. Ok. Bèrdat, bèrdat, ora bo alehá bèrdat fe Dios, unda bo ta bai? Bo ta Yeah. kai den tur kos. Den tur kos bo ta kai pasobra bo a alehá for di Dios. Ok. Ta esei ta mantené bo, ta esei ta tené bo for dje piká. Entonces, si bo alehá fe dje, ta den dje bo ta kai. Ta dos kaminda tin. Ok, ok. Bueno, na mi duna e ora. Hermana ta kla? Sí, sí, sí. Ok. Na mi duna Edson e ora ei un laatste oportunidad. Of... Tu man No, sorry. Laga mi man al aire. Ah, man bieu, man bieu. Ok. Jennifer, bala, ba, man bieu bo tin o ta man nobo? Man bieu, sorry. Ok, a ver, bo. Nami, laga nos ban, laga nos ban pone Papu, kosnan. Sí, papu, bisami? un man di love, pero la dice den chat. The I love to every everyone. Es Ok. era un man papia. Ok, Pero dal la bai numa. Hallo, boa noite. Sí, boa noite. Mira que punto ta con e e e hisamento man eta bai, paso mi ta comprende. Ha, ok, ok. Dai wak, segun mi ta den uh, wat na onde coitao. Tin un kurason, pero mi ke sa manera m'a tende, m'a komprendé awe, sorry papa ku m'a bula den. Sí. Pero m'a komprendé awe ku sierto hendenan tine anders. Ke men e balki abou, hermana, tin un par di tekens. Sierto ku ta kriba, tin kaminda bo ta drenta den chat, pero banda di dje tin un kurason. Anto Oh, ku tin okay. So ami escribí riba telefon. reacties i nan ta druk, anto yori hermana por kos así. Oh, okay, Juist. asina, bon, Sí, danki. pero no nada, dal Um, bai numa, hermano. sí, mi ta ke kontestá riba e asuntu di Adam ku Eva. Sí. Mi ta kere for e momento ku Adam a disidí di habri su kurason pa skucha na e bos di di diabel, einan el a bai robes eigenlijk kaba. Ok. Pasobra e por a skohe di no tende òf sigui bai kuné. Pero el a skohe pa tende na e stèm, anto einan tur kos a bai robes. Ja, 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 ja. Ok. M'a tende diferente pensamentu, pero laga nos ban wak awor kiko Bijbel ta bisa. Awor na komienso di e pregunta, un hende a dal e martin riba kabes dje klabu. Mi rumannan wak, tin solamente un definishon ku Bijbel ta duna pa piká. Ya? Anto e definishon ei nos ta hañ'el den Promé Juan kapítulo 3 versíkulo 4. Write it down riba papel, paso e kos aki e no tin mag di sali fo'i den nos kabes te den eternidat. Ya? Na mi pone asina. 1 Juan kapítulo 3 versíkulo 4 ta e úniko definishon ku Beibel òf ku Dios ta duna di pika. Mi Ya? por esei? Dal bai. E ta bisa benochi, Ken ku ta praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. Ok. Amèn i amèn. Esaki ta e úniko Definishon ku Beibel ta duna pa loke ta trata e e e e e e e e tópiko òf e e e e término ta e ta kibramentu di lei. Ya? Awor laga nos para pensa bon riba lokual ku e persona aki a bisa, pasobra el a hasi e el a hasi e onderscheid e di Piká ta separashon òf alehamentu for di Dios, ya. Anto ki ta pasa komo konsekuensia di esei, ya? E hende awor ta hasi e kosnan ke ta hasi, ya, ku nos ta yama piká, e aktonan. Oke? Awor wak, di unda el a sali ku e definishon ei di piká? Ku piká ta alehá fo'i Dios. Pasobra wak, niun kaminda den Skritura e definishon ei no ta wòrdu duná ora ta trata e término piká. Nos a kabi lesa akinan. I bo por buska den henter Skritura, lo bo no haña niun otro definishon di piká. E úniko definishon ta ku e ta kibramentu di lei. Ya? Anto ta p'esei awor mi a bisa awor ku tantu brother Edson komo Jennifer i mi a tende un hende mas a usa e palabra awor, nan a skohe, ya? E palabra ei ta sumamente importante den e kombersashon aki, ya? Pasobra wak, esei e ora ei por kuminsá, E ta, e ta, e ta, kon nos ta bisa? E ta bari fo'i mesa e pensamentu di ku hende a nanse ku piká den dje, anto hende ta peka outomátikamente. Ya? Ok, ora nos a bisa ora atei, òf nos a mira, Pablo ta mustra ku e naturalesa pekaminoso ku hende a heredá di nos promé mayornan Adam ku Eva, e ta konsistí di pashonnan i, kiko mas? I deseonan òf afektonan pekaminoso òf manera Pablo a yam'el den den e otro un versíkulo, engañoso. Ya? Awor, laga mi mustra bo awor, pasobra esaki ta loke Beibel ta bisa i no loke e hende ta pensa over di piká. P'esei mi a puntra awor, ki ora Adam a alehá fo'i Dios? Promé ku el a kome for di e fruta òf despues ku el a kome for di e fruta? Ya? Pasobra e ta masha importante. Despues ku el a Ski, kome. skibi riba Primo, bo kan je dat papel. Jesaja Papia? 59 uit, wat Precies. betekent, Einan mi ta wat bai. bedoelen ze dan met, oh oké. Bon. Einan mi ta bai. Ya? Ban bira ku mi un ratu den e buki di Isaías 59 i nos ta bai lesa versíkulo unu ku dos. Ya? Pa nos wak ki ora e separashon ta tuma lugá. No komprondé mi mal awe nochi, si Ya, piká ta alehamentu fo'i Dios, pero nos tin ku pinpoint ta na unda e alehamentu òf e separashon ta tuma lugá. Ya, Isaías 59, versíkulo unu ku dos, einan nos ta bai. Amèn. Amèn. E kos aki ta sumamente importante, rumannan, pasobra si, si bo no por definí piká, ya, bo ta den problema antiki serio. Ok, bai, dal bai numa, hermana Viola. Piká, konfeshon i redenshon. Mira, e man di Señor no ta kòrtiku ku e no por salba, tampoko su orea no ta surdu ku e no por tende. Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Ok, nos ta tende i nos ta mira ki ora e separashon ta tuma lugá, promé òf despues? Despues. Despues, pero pa peka kaba e separashon ta bin. Pasobra Beibel ta bisa nos, ya, tòg? Asina ei ku ora ku e, wak, e ta bisa kla, boso inikidatnan kousa separashon. Ya? Dus, e definishon ei di ku e hende a alehá fo'i Dios promé ku el a kometé e akto, di akuerdo ku Beibel, e ta straño pasobra nos no tin e definishon ei nunka minda. Ya? Te men di, nos ta mira ora ku Adam el a usa su boluntat liber, el a skohe pa kome for di e fruta, Ya, einan e separashon a bin. Ora bon ku ta despues ku el a kome, bo sa laga nos bai einan un ratu den Génesis pa nos por mira e pa nos por mira e ensena no. Brother Caiafon, ta tende aki. No, no, m'a sera mi mic un rato, p'esei. Ya? Capítulo 3 di Génesis. Ya? Wak bon ku no ta promé ku nan a kome fo'i dje fruta, Dios a bai bai buska nan i puntra unda nan ta. Indikando ku un separashon a tuma lugá. Ya? Wak e bon. Den versíkulo, dame wak donde ta, sí, versíkulo ocho. Ya? Lese? Sí, dal bai. I nan tabata tende e zonido di Señor Dios, kanando den e hòfi den aire fresku di dia. I e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor Dios meimei di e palunan di e hòfi. Versíkulo Ocho. nuebe. E ora ei Señor Dios a yama e hòmber i a bis'é, Unda bo ta? Unda bo ta? Ya, e pregunta aki a bin promé ku nan a kome fo'i dje palu òf ta despues ku nan a kome fo'i dje Despues. palu? Tòg? Despues. Dus Ya. e ta konsistente, e ta konsistente ku loke Dios ta bisa den Isaías 59. Ya, ku nan desobedensia a trese separashon. Ya, pa motibu ku wak, den e estado ku Adam ku Eva tabata ta, ya, e estado di perfekshon ei, bisa mi na unda e separashon a tuma lugá promé ku nan a kome. Brother, mi pa su reaccion. Den e mente. Brother bai bin. Sí, pasobra ta netamente e punta ei, loke brother punta delaster a, ta netamente e punta ei ta drei den mi mente tambe, pasobra kòrda e pareha ei no tabata konosé piká. Juist. Pero nos si awe, nos si tin ku puntra nos mes kada bes di nobo unda bo ta pa nos por reakshoná, pa nos no ta den piká, pa nos por ta bei. E Wak. mesun pregunta mester rasoná, resoná den nos mente. Juist. Oké, wak. Laga nos ban elaborá riba e kos aki pa nos mira unda e kos ta sinta. Ya? Pasobra wak, al final, mi rumannan, apesar ku nos tin un naturalesa pekaminoso, ya, Piká no ta algu ku hende ta hasi outomátikamente, ya. Pasobra e pensamentu ei ta un pensamentu ku ta bon, e ta bon, ke men e tin rais bon fundá den mente di hopi hende, ya. I tin hende ta asta pensa ku pasobra Pasobra e tin piká, piká ta parti di su sistema, ya, ku e kosnan ku e ta hasi e no por stòp di hasi nan. Anto E teoria ei, e ta un teoria, laga mi yam'é asina aki, e ta un, e ta un doktrina ku ta bin direktamente for di fièrnu. Ya? De ta sumamente peligroso. Ok? Bueno, mami ruman bai laire. Sí, no, mi ta bisa gewoon, mi ta siña ta, mi ta siña anterior ta kon hende ta hasi wara mandamentu. Si mi ta peka automatis, ku ta kibra mente i lei, anterior paki Dios ta bisa mi si bo stima mi wara mi mandamentu. Si e sa ku binti kuater shete mi ta biba kibrando e lei, na soño, Bij que mi bisa auto lang bisa mi paño accidente mi mente a stay funcionando mi ta pega que tu bai toch. Juist. Mi tin naturaleza. Juist. Mi tin un parti papo mi no sa si mi por us'é como ehempel. Okay. Pero hasta nos bisa di Mateo 5, caminda Jesús ta papia di adulterio. Ja. E ta bisa door cu si tin Ki ta bisa atrobe? Sí. Si tin lan bisa tin adulterio, e ora ei e, e divorcio of e separacion por bin. Ja. Promé cu esei, cu ta e picá ei, no por bin separacion. No. Pues e picá mester bin, pa e ora ei bo, pasobra e muhé of e homber por manda e casá bai, si no ta pa motibu di adulterio, si no ta pa motibu Juist. di picá Juist. específico ei. Juist. Bon ilustracion, Steven. Ja? Ok. E ora ei, papiando di e asuntu aki, mi rumannan, ban wak e ora ei verder kaminda e problema ta sinta. Ok? So, e pregunta awe nochi ta, unda e problema ta sinta? Ya? Ban wak e. Pa nos ban wak, wak, kon henter e proseso pa bo yega na komete e akto, rumannan warda mi un rato asina e den pura. Bueno, ban wak kon henter e proseso aki wak. Pablo, of sorry, Santiago a deskribí e problema, kaminda e problema ta sinta, kon e ta desaroyá te pa bo yega kaminda ku bo ta hasi e akto. Wak bon. Anto e ta konsistente atrobe ku loke Pablo a bisa tantu den Galatio sinku 24 komo Efesio 4 versíkulo 22. Ya, wak unda ta grawa ta kaminda tin ku wòrdu kishikí, mi rumannan. Nos ta bai e buki di Santiago kapítulo 2. E kos aki ta sumamente importante. Wak bon, kapítulo 1, versíkulo 12 kuminsando te ku versíkulo 15. Wak bon kiko Pablo ta bisa. Oh, sorry, Santiago ta bisa. E ta bisa, Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba. Ya, e palabra prueba ei ta e palabra griego, mi rumannan stimá, pairasmos, ok? Ku ta nifiká e ta un tèst. E por ta negativo òf e por ta positivo, ya? Pero di akuerdo ku e konteksto nos ta mira ku e prueba aki, ya, e tin kuné ku e gol ku e tin ta un gol negativo, ke men a di pa hiba e hende den un direkshon kaminda ku e ta hasi kos ku Dios a prohibí. Ok? Wanta einan. Ok, tene bon ki e ta sigui bisa. E ta bisa, Pasobra una bes ku el a pasa e prueba, ya, e otro un palabra aki danan den e versíkulo aki ku ta wòrdu usá, ya, pa e palabra prueba den e di dos parti di e versíkulo ta e palabra dokimos. Ya, ku ta un palabra ku nan tabata usa den e tempu ei, ya, ora ku a tèst sèn, pa wak ku e sèn ta genuino òf ku e sèn ta berdadero i no falsu. Oke? So, den e kuadro ei, nos ta mira, wak. E tèst, nos ta mira, e ta bisa, ora un hende bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba, ke men di e ta kuminsá na mustra ku e prueba e no ta bini di Dios, sino e prueba ta bini di un kaminda, pero e prueba einan mes, ke men di e pairasmos, e ta wòrdu usá, ya, pa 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 konfirmá ku e hende ku e kos ta bin riba dje, ya, ku e ta un kristian berdadero, genuino, ya. Wak bon, e ta bisa, Pasobra una bes ku el a pasa e prueba, e lo risibí e korona di bida ku Señor a primintí na esnan ku ta stim'é. Pantu, panu, pa para un ratu mai atrobe. Wak bon ku lokual ku Pablo ta bisa kinanan den e promé versíkulonan ariba, ya, e ta mustra abou den e kabamentu dje versíkulo, e ta mustra bo ku soportá prueba, ya, ta señal di un hende ku ta stima Dios. Ya, nos, nos ta mir'é? E ta kuminsá bisa bo promé. El a, eh, no, no, bendishoná ta un hende ku ta perseverá den e prueba, ya? Pasobra una bes ku el a pasa e prueba, e kos ei ta señal ku e ta stima Dios riba tur kos, ya? Amen, amen. Anto ki ta pasa? E kos ei ta hiba ku e lo risibí e korona di bida. Bo ta kòrda ayer anochi, Mateo 24, versíkulo 12 i 13? Inikidat lo oumentá, amor di hopi lo fria, ma esun ku perseverá te na final, Lo ta nos a salvá. bisa perseverá den kiko? Perseverá den amor. No bèrdat? Amen. Paso ora ke pasa e prueba ei, ya ta señal palpabel ku su amor pa Dios ta riba tur otro kos. Ke ben di tur kos ku no ta Dios ta haña importansia sekundario, tersiario, kuartriario, basta Dios ta na promé lugá. Ya? Bueno, e ta bisa den e versíkulo 13 ora ei, No laga ningun hende bisa ora ke wòrdu tentá pa e ratso, ya? Mi ta wòrdu tentá pa e ratso dor di Dios, pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta ningun hende. Dus ku otro palabra, Dios ta permití tentashon bin, i nan ta wòrdu usá, ya, komo instrumentnan, ya, no pa Dios, sino pa e hende mes por tèst su mes di ki tipo di material e ta traha, ya, di ki kualidat e ta. Anto ora e ta sigui bisa, Skucha bon, ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraí i sedusí dor di su mes, kiko e siguiente palabra ta? Pashon. Di su mes pashon. Mira, nos a bisa fo'i trempan, e apòstel Pablo di ku e naturalesa pekaminoso, e hòmber bieu, e ta konsistí di pashonnan i deseonan pekaminoso. Ya? So, nos ta mira, Santiago ta, e ta, e ta, e ta bisa, kon nos ta bisa? E ta espasiá riba e mesun tópiko ku Pablo a papia di dje kaba. Ya? Dus bo ta mira un harmonia entre e eskritornan di e Skritura ku niun hende no ta Nan no ta spreek otro tegen. I einanan bo ta mira ku ta un outor tin, kual ta Dios. E a inspirá tur hendenan ku a skibi. Ya? Dus, loke Pablo ta bisa Santiago tambe ta di akuerdo kuné, anto awor ta mustra nos kon e proseso ta bai den e kos. Te mei di, bo ta wòrdu tentá, e ta bisa. Ora ku bo wòrdu atraí i sedusí dor di bo mes pashon. Ya, e palabra pashon ta nifiká un deseo òf anhelo fuerte pa loke ta prohibí. Ya, ke ta? E ta un deseo òf anhelo. Ya? Anto e ta sigui bisa, ya, nan ta wòrdu atraí i sedusí. Laga mi mustra bo kiko aki ta hasi referensia na dje. Ya? Wak aki. E kos aki ta tentashon. Ya? E palabra griego kinanan pa e palabra atraí i sedusí, ya, ta e palabra deleatso, ya, ku ta nifiká pone un anzue òf un trampa, ya, ku un pida, un pida beit riba dje, ya, pa atraé un bestia, ya, òf un piská, ya, pa ke men di tenta nan, pa nan sali for di e kaminda nan ta skonde, ya, i asina ei, ora ku nan dal ku e kos tene, nan a bisa mi manera ta, ku e tentashon tene, ya, nan ta den problema. Ya? Amen. Ku otro palabra, ya, tin tentashonnan, òf mihó bisa, laat mi bisa, tin, manera nan ta yama nan, sí, aki nan na Hulanda nan ta yama e kunstas, ya. Anto awoki e kunstasnan aki nan a kuminsá bira asina moderno, poko dia nan mi ta sinta ta wak, mi ta sinta ta wak un kos, mi ta kòrda ku ta riba YouTube òf ta riba Facebook, pero tin un kos awor aki ku laga nos bisa por ta, si bo kue un piská, anto e piská ta morto, ya, tin un kos ku bo ta hinka den dje, ya, e kos ta bo ta hink'é den su kurpa, anto e e e ta hasi movishon manera meskos ku e piská ta na bida, ya. Tin awor aki bo por bo por bo tin kos ku bo por wak riba GPS, ya, bo ta pone un boto, bo ta manda e kos asina aki afó, wak unda tin piská, bo e kaminda bo ta piska, ke men di nan a desaroyá asina tantu métodonan pa yega na piská, pa kue piská, ya, ku ta kowon from outer space. Ke men di, bo, bo, bo ta puntra bo mes, kon hende por pensa tantu kos asina aki djis pa kue piská? Esei ta knowledge increasing. Juist. Ok? Dus, esaki, wak, e picture ku bo ta mira aki, Ta e idea ku Dios ke pa bo tin ora ta papia di tentashon, atraé i sedusí. Ya? Deleatso. Ya? Dus, bo ta wòrdu atraé, ya, komo un víktima den un trampa moral. Kimen di, bo ta wòrdu atraé, nan ta wòrdu atraé den nan mes impulsonan egoista. Ya? Pasobra e naturalesa ei ku nos tin ta un naturalesa egoista e ta. Ya? Anto den e kuadro ei, wak ku e ta sigui bisa awor den e versíkulo diesinku. E ta sigui bisa, Anto ora pashon konsebí, ya, ke men di ku bo a wòrdu atraé dor di bo mes pashon, ya, e deseo òf anhelo fuerte ei pa loke ta prohibí, ora ku bo wòrdu atraé i sedusí dor di dje, ya, e pashon ei e ta konsibí, ya. Nan mi bisa e ta duna lus. Anto kiko e ta duna komo lus? E ta duna lus na piká. Nos a mira? E akto di piká. E akto robes ku ta kontra e lei di Dios. Pasobra e lei di Dios ta e matstaf ku ta midi kiko ta piká i kiko ta hustisia. Ya? Anto den e kuadro ei, nos a mira, e tin un, e tin un, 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 un sekuensia kuné. Unu, pashonnan ta lanta, ya, basá riba algu. Anto e ora ei ki ta pasa? Ora ku bo a wòrdu atraé, ya, bo a wòrdu saká for di bo lugá di eskondite, bo a wòrdu atraé for di Kristu, bo por bisa, Of pa bo wak ayananan kaminda e pashon ta ta trèk bo bai kuné, ya? N'e momentu ku esei tuma lugá, Ku bo permití e pashon pa halá bo bai kuné, ya, e ora ei e ta konsibí, ya, i duna lus na piká. Kual ta e akto? Ke men di, e pashon i deseonan ei ta lokual ku ta trèk, ta lokual ku ta trigger un hende, ya, pa bai i hasi kos ku Dios a prohibí. Ya? Dus ta p'esei awor Pablo ta mustra den Galatios sinku, e e versíkulonan ku Edmira a res a lesa awor ei, ya, e ta mustra kiko ta e kosnan, ya, ku e pashonnan aki ta konsibí i duna lus na dje, inmoralidat seksual i tur e kosnan ei, pero promé ku bo yega enanan, e pashon i deseonan aki dje naturalesa egoista pekaminoso aki, nan ta, nan a, nan a atraé bo, nan a, kon nos ta bisa? Nan a bedwelm bo, laat mi mi explain. Nan a nek bo. Sedusí. A sedusí bo. Ya. To einanan pa piká ta wòrdu konsibí, e akto. Ya. Awor, siendo ku esei ta asina, mi rumannan, ayer anochi bo ta kòrda ora nos tabata kabando m'a bisa ku hopi bia nos ta bringando e bataya riba e tereno robes. Pasobra si bo wak bon, por ehèmpel, ora nos ta hasi orashon, ya, nos ke pa Dios yuda nos den un sierto kos ku nos ta débil, ya. Nos orashon ta asina aki. Laga nos bisa si ta, laga mi bisa ku ta hòrta bo ta hòrta, bo ta bisa, Señor, yuda mi pa mi no hòrta mas. Ya, yuda mi pa mi no hasi tal kos mas. Pero e orashon ei ta basá riba kiko, rumannan? Ha? Si bo wak bon, e orashon ei ta basá riba, Señor, kambia mi gedrag. Ya? Señor cambia mi gedrag. Pero e, pre, e pregunta ta, e pregunta ta, e problema ta sinta den bo gedrag? No. No. Mente. Mente, mente. Problema ta sinta, ya, den e pasion i deseonan ei. Einan e problema ta sinta. Bo bo ta kòrda poko dianan nos a lesa un sita ku ta bisa ku esnan ku vense e mundu, e karni i diabel lo ta esnan faboresí pa risibí e seyo di Dios riba nan frenta? Nos ta kòrda e sita ei? Sí. Den nos promé, den nos promé enkuentro djabièrnè nochi nos a lesa e sita ei. Ya, esnan ku vense e mundu, e karni i diabel, lo ta esnan faboresí pa risibí e seyo di Dios riba nan frenta. Awor, mi puntra bo un pregunta. Si bo tin ku skohe e tres terenonan ei, ya, kua di nan, si bo ataká riba e tereno ei, Ya, bo por bisa ya caba cu e bataya ya ta gana, na mi bisa, na mi pone aki, 90% ya caba gana. Papu? Nos a ko, abli? Ai, ai, ai. Nos por bisa. Sí, dale bai. Ok, si bo tin ku, bo tin ku skohe, ya? La nos pone, eh, bo tin, bo tin bo dilanti mundu, karni i diabel. Ya? Nos a tende ku bo tin ku vense riba e tres terenonan aki, ya. Anto awor bo tin ku skohe, laga nos pone, e ta den, nan ta, nan tur tres ta den un ka, anto bo tin ku skohe un di nan, paso esei, ora ku bo skohe esei pa bo bringa riba e tereno ei, ya, ya. Bo por bisa ku e bataya ya tin ta 90%, nan mester yama tantu mes, 99% e bataya ta ganá kompletamente kaba. Ami lo kis esun di diabel e ora ei. Ok, e hermana ta, e hermana ta skohe diabel. Karni, karni. E karni mi tin ku vense. E karni mi di Ok, dus nos ta bezig, nos ta bezig ta catch e kos. E karni e problema. Ya, e karni una bes ku nos para, ya, nos para e kos einana riba e tereno di e karni, mi rumannan, ya, ya nos tin e bataya, bo por bisa, ganá 99%, pasobra wak, e ta hasi fásil e ora ei, ya, pa e mundu tambe wòrdu vensé i outomátikamente diabel tambe wòrdu vensé. Ya? Pasobra ora bon, diabel ta. Sí, mi ta bin un be pa bo, Nela. Diabel ta trese e tentashon, ya? E ta tenta òf e ta trigger, e ta buska manera di trigger e pashon i deseonan pekaminoso ei den bo, ya? I kòrda bon ku ta e deseonan i pashonnan ei den bo ku ta bo ku bo ta bai mundu bai buska e konan di mundu pa hasi e konan di mundu etsetera. Ke men di e e e e e karni ta kaminda e kos ta grawatá, ta einan e herida ta. Nela bai dal bai numa. No, ta un algo chikitu pasobra ku mi a komprondé bon. Sí. Pa mi, pa mi por, pa mi por vense e karni ei, ta úniko manera ku e ami tin ku muri kompletamente. Tòg? Juist, paso, wak, e naturalesa pekaminoso ta un otro manera ku nan ta yam'é esei, e ami. Pasobra e ta un naturalesa egoista. Juist. Ya, ke men di e e e e problema of kaminda e e herida ta sinta ta eidenan. Ya, ke men di tur ora ku nos a skohe, e palabra ei ta masha importante, nos a skohe pa hasi piká, ya, nos bisa ku tende tur loke mi ta interesá den dje ta mi deseonan mi interesnan, mi kosnan, i no esunnan di Dios. Ora ku nos kompará esaki ku loke Hesus a hasi ora ku e tabata ora ku e tabata den e hòfi di Getsemani, nos ta kòrda ki Hesus a bisa? Amèn. Tata, pordoná nan, pasobra nan sa ki nan ta hasi. Hasi. No, esa esaki ta otro. Ora e ta den hòfi di Getsemani, e di, Tata, Laga e kopa aki pasa voorbij. Pasa over. Ja. Ja. Juist, No mi juist. deseo, Pero pero no bo mi deseo. boluntat òf deseo, Ma bo sino Amen. esun di bo. Amen. Ja? Amen. Steven, dal bai. Ok, Steven, bo tin man isa? Ok, nos ta wara riba Steven mientras ku e ta, e ta, e por ta bisa ku su mic ta será of wat dan ook, pero laga nos Ik sigui heb, avansa. ik heb een vraagje. Sí, sí, Hoe, ok, dal bai. kon bo ta hasi e ora ei, riba, no riba bo mes forsa, pero riba di Dios? Bon pregunta, ok. Anto awe nochi mi ke pa nos tur Pa nos tur partisipá den e pregunta aki. Ya? Nos tin, nos tin 20, 30, 10, 5, kuantu aña nos tin den iglesia komo kristian? Ya? Fialenda puntra, kon bo ta hasi esaki? Ya? Formulá e pregunta atrobe, prima. Dus no riba bo mes forsa, pero riba di Dios. Ok. Kon bo ta hasi? Kon bo ta hasi esaki? Pidi e Spiritu Santu pa yuda bo, pasobra bo mes no por. E Spiritu Santu ta ei pa guia nos, mustra nos. Juist, ok. Tin un teksto bisa, mi no ta kòrda na unda, no kana segun karni, pero kana segun spiritu. Ok, Ese nos ta bin un bek riba dje, Admira. No bula riba dje, riba, no bula pi dilanti. Marko 4. Ok, ken mas? Ken a bisa un cosa hoy? A mi ta A mi kere no comprende, a mi no tende pregunta bon. E pregunta tabata ta, kon mi por um, hasiele ke men di no riba mi forsa? Kon mi ta hasiele den práktika? Ya, ke men di mi no tin ku hasiele riba mi forsa, pero kon mi tin ku hasiele e ora ei den práktika? Dependiendo completamente riba Hesus. Ok. Dependiendo completamente riba Hesus. Ami ta Ok. kere hasi, ami ta kere hasi hopi orashon, yuna, anto um, ya, pasobra riba nos mes nos no por nada eigenlijk. Ja, Mi ta kere ku ok. orashon esei tin ku bai. Ja. Amen. Den orashon. Esei Dios a bisa nos pa nos hasi, hasi orashon konstantemente pa nos haña forsa pa nos por para. Cuando nos ta Ok. dal abou, sigur sigur. Wak, na mi duna, na mi duna un, un pensamiento. Mi sa, ma mira pari man, un pari man a bai laira. Na mi duna e rumannan un, un chance, anto ora despues mi ta bin bek. Uh, na e wak ken ta prome, ma mira Steven su man prome. Sí, El a man. baha kaba. Ok, Sí, man. despues ma mira Edson kaba Jennifer. Sí, eigenlijk mi computer a pega, dus ei me una cosa. Oh, oh, oh. Sí, no, Ok. e como mi ta kere kue ora ta Romano 6. Ja. No kue ainda, Steven, no kue ainda. No kue ainda. Ok? Eh, Edson. No, riba e parti ku brother a bisa di e kopa ku Hesus a bisa pa um, Dios su boluntat pa lag'é pasa, pero e kopa ei ta un kopa ku ta inevitabel, nos tur tin ku bebele. Juist, juist. Ja? Paso wak, wak, ado aki den ko ta sinta atrobe, hè? Nos por skohe pa keda sin bebe. Paso Cristo tambe por a skohe pa keda sin bebe. Pero ta esaki ta lokual ku Dios su plan tabata tin inkluí den dje. Amen. Ku pa bo por penetrá, òf laga mi pone asina aki, den e kaso di Cristo, se por a kumpli ku e plan di salbashon tal kompletamente, ya, e kopa ei bo no por pas'é voorbij. Ya? Awor den e bida dje kristian, p'e por penetrá drenta den e reino di shelu, p'e por pa p'e por risibí di e seyo di Dios, ya, e kopa ei e no por pas'é voorbij. E tin ku bebé te na e lastu kachikachi. Ya, pasobra ta esei ta bay, ta esei ta bay, kon nos ta bisa, test su kwaliteit pa wak ku e ta un yu di Dios berdadero òf genuino i ku e por òf ku e ta kwalifiká pa drenta den Dios su Reino. Laga nos kòrda esaki, rumannan, tur hende ku ta drenta den e Reino di shelu al final, Ya, ta hendenan ku ta law abiding citizens. Ya. Revelashon 22 ta bisa, Bendishoná esun ku hasi kiko? Laba su pañanan. Òf ku otro palabra, esun, esnan ku warda su mandamentunan, pa nan por tin derecho na e palu di bida i pa nan por drenta dor di e portanan den e suidat. No ta bai tin den e suidat ei di e Jerusalèm nobo ningun hende ku ta kibradó di lei. Ya? Dus, kinanan nos mester por demostrá ku nos por biba di akuerdo ku Dios su Reino? Ya? Ku nos ta dispuesto pa biba bou di Dios su gobernashon? Promé ku nos pasa bai pa e e e mundu e mundu benidero. Pasobra loke bo ta biba awor aki, ya, ta un voorproefje di loke ta bai sigui aya banda. So si bo no a kustumá di biba di akuerdo ku e e e e lei di Dios, bo no a kustumá di biba bou di e kontròl, bou di e gobernashon di Dios, bou di su Reino akinan, Bo no por bai bibele ayanan. Ya? Bo laga mi dis. Dai wak ken mas? No, oké. Ta tin nuende mas, no? Brother Edson su man bieu ta riba ainda. Pero laga mi dis duna, laga mi dis duna un versículo awor aki. Ya. Ado ta escucha? Ablief? Mi di e parti dje kopa ku brother ta papia di dje, pero brother a a chep un pida di dje, um, pasobra ban bira bisa si un hende por ta hende ta skuchele ku bo no por pasele over. Manera brother ku nos ku e bo por pase over, nos hende por pasele over, pero No, e m'a bisa awor si, eh. konsekwensia. Mi bisa awor, bo por skohe pa pas'é over. Sí, sí, sí. Pasobra e ta, ta, e prueba ei ta loke ta, ta limpia nos, anto e ta Juist. purifiká nos ora nos Juist. bebe e kupa amargo ei. Pero si bo Juist, no juist. bebe, bo ta bolbe haña un otro. Ki dia dja sabe mi Precies. tabata kita Steven Lecesite. Bo ta bolbe haña un mas si bo bolbe ninga di dos. Pero Juist, al juist. final, si bo keda ninga, anto e ora bo ta wòrdu kompiá, ko, ko, kontá komo e impionan. Juist, juist, juist. Oké? Um, laga mi um, para ketu na lokual ku um, nos ruman Fialenda a puntra hoy. Si hopi hende a duna hopi punto tambe kaba wak. Um, un kos sigur sigur ku um, mester mester ta den bo sistema òf den bo eksperiencia kristian, ya, orashon ta indispensabel, ya, pasobra tentashon ta loke ku ta hasi orashon esensial den bida dje kristian. Ya? So esei ta e promé stap ku bo tin ku hasi. E di dos kos ta, ora ku bo a hasi orashon, ya, laga mi, laga mi dis bai awor aki na e buki di Romano kapítulo seis, ku nos kier a referí na dje awor ei. I nos ta bai lesa versíkulo, mi wak nos tine aki nanan, sí, versíkulo 12 mi ke lesa i versíkulo 13. Ya? Wak, orashon ta konektá nos eigenlijk ku e poder sobrenatural, pasobra wak, piká ta un kos sobrenatural. Ya? Dus, Si piká ta sobrenatural, nos mester di medionan sobrenatural pa nos por batayá kontra dje, ya? Kontra tentashon i kontra tur e kosnan, ya? Dus, orashon ta e, ami yam'é e linking chain, ya? Ku eigenlijk ta uni nos ku Dios I ta hasi nos ke men di kapasitá pa e siguiente parti awor, pasobra wak, no ta solamente hasi orashon, sino despues ku bo hasi orashon, ya? Ora nos a bisa ayer anochi ku nos a lesa un sita den Grote Conflict ku pa medio di e grasia di Dios, ya, i nos propio esfuersonan diligente, ya. Ke men di, ora ku bo ke hasi kos riba bo mes, ta ora ku bo no ta tene kuenta ku Dios, pasobra bo ta kere ku bo mes ta sufisiente, ke men di, manera hopi hende ta pensa tambe. En tin mester Dios den su bida paso e mes ta tur dia e mes ta lanta bay tra, te mes ta lanta haci kico, te mes ta haci esaki, te mes ta haci esaya, pero e ta lubida cu si Dios no cu Dios no pone of e e e dunele e e e e e e habilidad ey pa biba desaroyá ku e no por hasi nada, ya, ku en bèrdat e no por hasi nada. Oke? Anto, den e bida kristian, den e eksperiensia kristian, mi ta bin un bèki, rumannan ku a hisa man, den e eksperiensia kristian, ya, Tin bia hende no ta ni pensa riba nada, ke men tur kos ku nan ke hasi no tin konsultamentu ku Dios, anto den e kuadro ei Nan ke si pa Dios abide by their rules. Ke men di, si nan a disidí ku nan ke bai hasi algu, nan ta bai hasié, anto despues nan ta bai wak si Dios por join the party huntu ku nan. Ya? Laga mi dis laga e rumannan puntra òf papia lokual ku nan ke bisa. Rucho dal bai. Bendishon. Papo, ami tabata tin un pregunta riba loke ku Papo i ruman Edson a papia awor ei di dje. Ora ku bosan a menshoná e parti di e kopa amargo ei ku nos tur tin ku bebe komo kristian, mi no sa si ta posibel pa Papo por amplia un tiki mas riba esei. Paso, ora ku bosnan a papia di dje, ami a keda pensa kiko ta e diferensia e ora ei. Paso, ora mi wak bon, òf ora mi wak rònt, mi ta mira ku esnan ku Dios i esnan sin Dios ta pasa den yen amargura tòg, ta manera kos ku esnan bon i esnan malu ta bebiendo un kopa beter. Anto di kiko ta e diferensia pa mi por komprondé? Wak, Pablo ta bisa, laat mi pone mesora, Pablo no, Pedro ta bisa, si un hende ta sufri, No lag'é sufri komo malechor. Anto mi ta kere ei den e diferensia ta sinta entre e kristian anto e hende ku ta sufri. Anto mi sa ku tin hendenan ku ta sufri, laga nos pone den nos bista nan ta sufri inhustamente, pero hopi bia nos no ta wak trai kortina. Anto dor ku nos no sa kiko tin trai kortina, Nos no sa dikon e kosnan ei ta pasa ku nan hopi bia. Pero ora ku nos papia laga nos pone di e diferensia entre e kristian ku ta biba fiel na Dios, ya, i e hende ku ta biba ku no ke tende nada di Dios, ya, pasobra bo tin e diferensia tambe ku, ei, esun ku ta biba pa Dios ta pasa den difikultat, pero esun ku ta biba un bida malbado, bagamundo, kos ta manera bai bon kuné. Osea, e diferensia ei tambe bo tin. Pero den e kaso di ku e kristian ku ta biba fiel na Dios, e ta pasa den difikultat i den problema, e kosnan ei p'e nan ta kosnan den e skol di Dios pa desaroyá den dje un karakter, ya, pa asina ei ku e por ta fuerte pa momentunan ke men di mas difísil ku ta bini riba dje, pa e por pasa dor di nan, anke ku nan ta difísil i doloroso, ku pasobra el a siña di stima Dios riba tur kos, e ta kla pa someté na tur lokual ku Dios bisa, te asta sufrimentu. Ya, i e ta e ta konsider'é komo algu òf komo un bendishon den su bida. Pero esun ku ta esun ku ta hasi malu anto e ta e ta e ta sufri, ya, Ta lokual ku e mes a planta e ta kosechá. Pablo ta bisa den Galatio seis, e di, No gaña boso mes. Dios no ta laga hasi bofon di dje, pasobra kiko ku un hende planta, esei eksaktamente e ta kosechá. Ke men di, tin hopi hende ku ta sufri, no pasobra nan mes ta sufri, sino pasobra nan mes ta den un kondishon, nan mes ta den un situashon, i te asta den e situashon ei tambe Dios ta purba na hala nan atenshon pa hala nan seka dje. Mi sa ku mi a kontestá bo pregunta, Rucha. Sí, papo, m'a komprondé hopi mas mihó, danki. Ok, ok. Jennifer? Djis un, un cita ta un, un test, un test di Bijbel, tambe un Pedro 3:17. Pasobra mion sufri haciendo loke ta bon, si esei ta, eh, ta Dios su boluntad, ku sufri haciendo loke ta malu. Riba Amen. pa brother ta bisando esei. Amen, amen, amen. Sí. Ok. Esei ta den, den kua, kua um, cosa? 1 Pedro kuantu ruman a bisa? 1 Pedro 3, versíkulo 17. Ok, danki ruman. Ok. Ok, mi ta mira Jennifer, mi ta mira Tanchi Janine, si mi no tin era, i mi ta mira un hende mas. Ok? Jennifer, dal bai numa. Contestando Vielena su pregunta, ta un pregunta cu eigenlijk mi tambe un tempo tabata tin. Si, mi ta bisa, mi ta, mi ta por resele den buki, mi ta bisa, mi ta, mi ta mata mi ami. Ya, pasobra mi sei Dios ke pa mi hasi, pero awo mi ta rese, mi ta bisa, con, con? Anto ora mi puntra Jesus, Jesus a nan pari test, pero dor cu mi no sa cierto cosnan na papiamento masha bon, mi tin esaki na na ingles, pasobra mi a dis toets e e woordennan cu mi ta acorda, anto el a sali. Ok, Anto e dal bai. prome cu Dios a duna mi ta den prome Pedro 5, 6, 8. E ta bisa, Humble yourself therefore under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Be alert and of, so, alert and of sober mind. Anto otro ku maya ta den James 5, ver, versículo 15 en 16. And the prayer of faith shall save the sick, and the Lord shall rise him up. And if he have committed sin, they shall be forgiven him. Confess your faults on the other and pray one for another that ye, you may be healed. Yes. Anto Okay. eseinan tabata ta lokual ku Dios a mustra mi ku ta nifiká ha baha mata bo mes na Hesus, kual ta equals humble yourself dilanti un otro pordonando, hasiendo orashon, anto no solamente resa so lanta. Pasobra hopi di nos ta resa lanta, e asuntu no ta di resa, sino di tin e fe ku loke ku bo a resa p'e Dios ta besi en bèrdat pa bo den bo bida. Juist, wak, na kada komando ku Dios duna bo, tin poder ku ta akompañá loke ku el a bisa bo pa hasi pa bo por pa bo por hasié. Ya? Ke men di, na mi pone den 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 e den e kuadro aki, prima. Ora ku Dios a bisa Pedro pa e kana bini serka dje kanando riba awa, ya, den e komando ku Dios a dun'é, ya, tin e poder p'e kana riba awa. So, Dios no ta bisa bo hasi un kos sin ku e ta duna bo e poder kompañante pa bo por hasiel. Anto ki ta pasa? Nos me ta mira, Pedro por a bisa, Bo sa ki ta pasa, mi ta keda sintá den e boto aki. Ya? Pero ki esei ta? Esei ta lokual ku e naturalesa pekaminoso ta bisa. No, ami disidí mi interes ta pa keda sintá den e boto. Ya? Anto, e ta, e ta, e ta kontraste di kiko Dios a bisa bo pa hasi. Ya? Dus, ora ku nos ta papia di duna e ami, Presisamente lokual ku Hesus tambe a hasi den e hòfi di Getsemani, ya, el a wak no su interes, paso, wak, komo humano, ya, e, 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 e doló, tur e sufrimentu ku Hesus tabata mirando su dilanti einanan, e por a bisa, wèl, bo sa ki ta pasa? Sòri pa tur hende, pero awor ki mi ta wak mi interes. Bo ta kòrda nos a lese ayera den Colosen, no, Colosense no, Filipense capítulo 2, Pablo di, no, la, ah, no hasi nada con actitud di egoísmo of orguyo, pero, e di, laga cada un di boso considerá e otro hende mas importante cu su mes. Ya? Dus, Hesus por a bisa, Wèl, bo sa ki ta pasa? Sòri, awor aki mi ta wak mi propio interes, anto mi ta bai sufri pa nun hende. Ya? Pero esei no ta den e, e no ta den e naturalesa di Dios. Ya? Den e naturalesa di Dios, tur kos ta dirigí riba e otro hende. Ta p'esei Beibel ta bisa ku Dios a stima mundu, el a duna su Yu. Pasobra ta den esei e naturalesa di Dios ta sinta. E amor, nan ta yam'el e amor eksternamente orientá. Pero e naturalesa pekaminoso tin un, e tin un, ami bisa un amor. Òf un, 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 un interes internamente enfoká. Anto te kos ei Dios ke kambia den hende. Dios ke kambia e enfoke di e inward ei pa outward. Ya? Amor eksternamente orientá. So ta esei ta loke Dios ta, esei ta loke Dios ta biba, i si nos tin ku bira manera Dios den karakter, nos no por keda tene na e kos ei. Ya? Dus, n'e momento ku nos resa, Pablo ta pone asina aki, Dios ta obra den nos tantu el kerer i el haser pa su propio boluntat, te ora e di e siguiente kos ta bini asina aki, Abo e ora ei, ku e poder òf e e e e e e habilidat ku Dios ta duna bo, Abo tin ku obra bo propio salbashon ku temor i temblor den lenguahe bíbliko. Ya? Ke men orashon ta vital na promé lugá. So ta eidenan nos ta uni ku e poder infinito, e poder todopoderoso di Dios, ku bon, humano ku divino ta uni, ya? Ante esei ta kapasitá e kristian ku e por hasi e kosnan ku Dios a mand'é pa hasi. Anto e ora ei e no ta dependiendo riba su propio poder, sino e ta dependiendo riba e poder di shelu, poder divino, ya, ku ta kompañá esfuerso humano pa hasi loke Dios ta bisa. Mi ta spera ku mi a kontestá e pregunta ku Vialenda a hasi awe. Amén, amén. Heel tijd kla. Laat me wak ke mas nos tin akinan. A Love anto ku Steven. Na mi laga e ruman promé bai Steven. E ruman ku tin e picture di Sí. makaku riba dje. Sí, mi ta ke mi ta ke reaccionar riba e pida di e kopa ku ami si ta mira un verschil hopi grandi den yunan di Dios i yunan di diabel of e otronan to. Pasobra Pablo ta bisa tur kos ta obra pa bon pa esnan ku stima Dios. Juist, Anto hopi ora juist. nos tin problema pasobra nos tur ta pasa den kos, pero hopi bia hendenan di mundu nan ta kla pa give up, nan ta kla pa studia pa otro kos, bai psikoloog, nan ke mata nan kurpa, pero komo yu di Dios bo ta siña pa konfia. Bo ta haña e pas, bo ta haña e troost, bo ta siña pa bo sigui no give up, anto tiki tiki bo ta krese, ku bo sa eigenlijk kon bo tin ku pasa eigenlijk dor di bo problema. Ya, hopi bon hermana. Hopi bon formula. Ok, Ya. Nou wak, nos tin dos man mas, Steven anto ku CG. Steven dal bai. Sí, ma mi, mi kere djis kompartí un parti, anto na final mi ta kompartí un, kompartí un versíkulo promé ku nos terminá. Ja. Esun ku mi kier a kue òf lesa anto, mi ta kere ta hopi importante den e buki eigenlijk akinan, wak, God, wak te abou bisa Our High Calling. Ok. Sí, e ta bisa na ingles, Each one has his own battles to fight, own Christian experience to gain, independent in some respects from any other souls, and God has lessons for each to gain for himself that no other one can gain from him. Our Heavenly Father, e parti ei ta hopi importante, Our Heavenly Father measures and weight every trail before he permits it to come upon the believer. He considers the circumstances and the strength of the one who is to stand under the proving and test of God. And he Amen. never permits the temptations to be greater than the capacity of the resistance. If the soul is overborne, the person overpowered, this can never be charged to God. But the one tempted was not vigilant and prayerful and did not appreciate by faith the provisions God had abundantly in store for him. Christ never failed a believer in his hour of combat. The believer must claim the promise of promises and meet the foe in the name of the Lord. Oh, there is a great work to be done for the people of God ere they are prepared for translation to heaven. The heat of the furnace upon some must be severe to reveal the dross. Self will, self will have to be crucified when each believer is to um, when each believer is to the very extent of his knowledge obeying the Lord, and yet seeking to give not just occasion to his fellow men to oppress him. He should not fear the result, even though it be imprisonment and death. Ami lehia tinanan. Amen, amen. Aki na e ta bisa nos ku si nos fail, nos no por charge Dios basá riba nos failure. Pasobra Juist. nos mes a skohe eigenlijk pa fail. Juist, juist. Dus e ta hopi importante pa nos por tene esei den mente, ya? Laga mi di swak kiko mas nos tin den pura akinanan. Um, ok, nos tin um, Galatio, pero laga mi bai gelijk eventjes na um, un cita pa nos kaba kuné avenochi. E cita aki ta un cita sumamente importante, ya, pa nos kaba di konfirmá na unda e problema ta sinta. Wak bon kiko e sierva di Señor ta bisa den e cita aki. Esaki ta Testimonies for the Church, tomo nuebe, página 182, paragraf 3. E ta bisa, Tur hende lo tin un lucha fuerte pa vense piká den nan mes kurason. Tin biaha esaki ta un trabou hopi doloroso i desanimador, ya? Pasobra ora nos ta mira e deformashonnan den nos karakter, nos ta keda wak nan siendo ku nos mester ta wakiendo Hesus i bisti e mantel di su hustisia. Skucha bon awor ki ta bin. Tur hende ku drenta e portanan di perla di e suidat di Dios lo drenta den dje komo un vensedor. Anto wak awor kiko ta e kos ku nan a sali viktorioso riba dje. I su viktoria mas grandi lo ta e viktoria riba kiko? E ami. Den e ami. Nos ta mira? Ke men di, mi rumannan, e problema ta sinta ei denan den e naturalesa aki, ku su pashon i deseonan ku ta korumpié. Anto den e kuadro ei, si nos no vense e ami, nos no por vense riba niun otro tereno. Ya, pasobra manera nos a mira awor, Santiago a bis'é bon kla, Bo ta wòrdu atraé dor di e pashonnan di bo mes, bo mes pashonnan. Ya, anto e ta bisa ku una bes ku e pashonnan aki konsebí i duna lus, ya, e ta duna lus na piká. Ke men di si nos para e kos for di einanan. I wak ki Pablo ta bisa, wak ki Pablo ta bisa. Pasobra e tekst aki ta hopi importante. Wak ki Pablo ta bisa. Anto e ta mustraba atrobe ku ta eskoho tin den e asuntu aki. Wak, den Romano seis, versíkulo diesdos i diestres, Pablo ta bisa asina aki, No laga piká. Bo a mira ku e ta usa awor? E ta bisa e karni ni e hòmber bieu, e ta bisa piká. Referiendo na e naturalesa pekaminoso, e ta bisa, No laga piká reina den boso kurpanan mortal, ya, pa asina ei boso hasi kiko? Obedesele den su pashonnan. Nos ta mir'é? Amen. E ta mustra ku piká ta manera un rei ku ta buska manera di reina. Ya? Dus e pashon i deseonan ei, nan ta buska manera di hasi kiko? Buska manera di kontrolá bo, kontrolá bo, pa bo hasi lokual ku nan ta bisa. Ya? Pero Pablo ta bisa, anto e ku aki ta un orde ta, paso e e e ta pará den imperativo, ya? No laga piká, paso hende por laga piká reina riba nan den nan kurpa mortal, pero e ta bisa bo, skohe, ya, ku e poder ku Dios a duna bo, e abilidat ku Dios ta duna bo, skohe pa no Laga piká reina den boso kurpanan mortal, pa asina ei boso obedesé nan den nan pashon. Anto wak ku e ta put'é awor. Pasobra wak, piká semper ta tin mester instrumentnan, ya, pa e por hasi su mes visibel. Ya, man, pia, wowo, tur kos ta tin mester. Anto tene ki Pablo ta bisa. E ta bisa, ni tampoko no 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 entregá òf someté boso miembronan, ya, komo instrumentnan di inhustisia pa piká. Bo a mira? Ku kualke miembro di bo kurpa ku e pashonnan aki ta buska pa usa pa bring e kos, ya, hasié visibel Pa bo hasi e kos, ya, ku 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 hende ta mira ku e ta bira piká òf ku ta hasi e kos ku hende ta mira ku hey, e hende ke hasi kos robes, ya, e pashonnan aki nan mester dje instrumentnan aki pa ku ta bo hasié. E ta bisa bo, someté òf entregá bo mes na Dios komo esun bibu for di e mortonan i bo e i e miembro i bo miembronan komo instrumentonan di hustisia pa Dios. Ya? Amen. Dus piká ta un eskoho, rumannan. E no ta algu ku bo ta hasi outomátikamente. Ya? Bo ta usa bo boluntat liber pa bo hasi piká. No laga niun hende bisa bo kuenti, No, bo ta stòp di hasi tal ko pasé koi ta den bo e ta. No, e no ta den bo. E pashonnan i deseonan ei, nos ta kòrda nos a bisa, Pablo ta mustra ku e naturalesa pekaminoso aki e ta algu ku por wòrdu vensí. Ya? Dus, no pensa tampoko ku hende ta keda peka te ora Kristu bin. No, e kos ei ta un engaño di enemigu e ta. Ya? Pasobra una bes ku nos a pone nos mes bou di e poder di Dios, rumannan, tin otro kos, tin otro reglanan, tin otro kosnan ta tuma lugá, ya? Anto hoy un versíkulo ku nos a kabi menshoná, ya? Pablo ta bisa, Kana segun e spiritu. Kana di akuerdo ku e kaminda ku e spiritu ta guia. Kana den e kaminda ku e spiritu ta bisa bo pa bo kana. Ya? Anto ora bo kana den e kaminda ku e spiritu ta guia, hasiendo e kosnan ku e spiritu ta bisa, ya? Victoria riba piká siguramente ta un realidat. I boso lo no kumpli ku e deseonan di e karni. Bo a mira? Amen, amen, amen. Dus, e kos ta sinta, mi rumannan stimá, den no forsa nos boluntat na Dios, sino give it away, ta, gewoon serenamente, simplemente pa permití Dios pa por purifiká nos boluntat, ya, i duna nos un boluntat, mi ruman, ku ta kla pa bisa, No mi boluntat, Señor, ma esun di bo sosodé. Ya? Pasobra ta asina ei Noe tambe a hasi. Beibel ta bisa Noe a kana ku Dios. Si bo wak kon Noe a kana ku Dios, Noe a kana ku Dios dor di hasi tur lokual ku Dios a bisa. Si bo wak e buki di Génesis, kaminda e historia di Noe ta wòrdu registrá, ya, Beibel ta bisa di diferente okashon. Tur kos ku Dios a bisa Noe, ya, Noe a hasiele manera Señor a mand'é. No ta tin desviashon for di Dios su boluntat, ya, den e bida di Noe. Dios a bis'é traha un boto, el a trah'é. E spesifikashonnan di e boto, Noe a ta hasié mané Dios a bis'é. Ya? Hinka bestia den dje, den e volgorde aki i den e sistema aki, asina Noe a hasiele. Noe a kana pa medio di fe, nos por bisa su kanamentu tabata un kanamentu di fe ku Dios, ya, den kual su boluntat no tabata supremo, sino e boluntat di Dios tabata supremo. Ya, pasobra Noe por a bisa, Ah, Señor di, traele ku breu, eh, tapa e, e boto ku breu, no, mi ta tapele ku otro kos. Tra tres, ta tra tres eh, eh, verdieping, no, mi ta trae un, un verdieping. Ya, trae ku palu di eh, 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 palu, e palunan ku el a trae kuné, el a traele ku palu di, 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 di kenepa, ante ora ku kos lo a bini, baranki piedranan ka dal den dje lo a batié kibra, ante ora ei awe nos lo no ta tin Noe komo voorbeeld pa nos wak riba dje. Ya? Dus mi rumannan, awe nochi, um, Esaki mi ta kere ta gewoon un, na mi yam'é un voorproefje, so nos por bai hopi mas profundo den e e e tema di piká aki, pero mi ta lag'é aki nanan simpel pa nos por catch'e, pa nos por internalis'é den nos sistema i keda kòrda piká no ta un kos outomátiko, piká ta un eskoho e ta, nos ta skohe pa kibra lei di Dios, ya, i nos no ta hasiele outomátikamente, ya. E naturalesa pekaminoso e tin pashonnan i deseonan ku ta, ya, trigger, tenta, ya, buska pa hala nos. Kaminda ku nos ta hasi kosnan ku Dios a prohibí. Pero nos tin e privilegio di bisa nò. Mi ta hasiele manera Dios a manda, anto hasi Dios su boluntat. Ya, e angel ta grita pa nos vense piká, mi ruman stimá, i e úniko manera ku nos por vense piká ta dor di e poder di Dios su spiritu santu. Si nos no kana segun e spiritu, siguramente nos lo kumpli ku e deseonan di e karni. Ya? Amen. Ku Dios bendishoná nos awenochi rikamente. Djabièrnè nochi mi ta kere trobe ta beurt atrobe. Nos ta bai drenta den un otro dimenshon. Ya? Di e mesun mensahe di terser angel aki. Ya? Anto e ta bai bira hopi interesante. Ke men di, hasi bo preparashon, pasobra djabièrnè nochi ku Dios su poder, nos ta bai ta studiando algu sumamente interesante, sumamente krusial, pasobra ta kinan Dios ke guia nos. Ok? Mi por bisa algu promé ku nos ta sera? Sí, dal bai numa, broer. Kiko mi a bisa? Anyway, mi ta hopi kontentu ku mi a tende e splikashon ei ku bo a duna. Gloria Hopi na Dios, broer. kontentu ku el a bin pasobra bo sa dikon? Pasobra mi ta kòrda mi ta skirbi, mi tambe bin ku e kos, mi por splika manera abo, pero ta tin un papiamentu nos ta ta diskutí kos, Anto, no diskutí basta kon papia aki riba e app aki mes. Mi ta kòrda Ja. ku. Anto, ami, ami ta esun ku a bisa, bo mester por biba un dia òf un siman, un ratu sin piká. Pasobra a bi, Dios a bisa di bin bu, e ta bin buska un pueblo santu i sin piká. Anto, ya, ma hay hopi komentario ku no ta, nan, nan a mostra mi bastante tèkst Si bo pensa kiko, bo pensa bieu, pero ami no a laga e kosnan ei wòrdu ku mi, pero ami sa, mi ta kontento ku bo a splik'é, bo mester por biba sin piká. Ora Dios bin si bo sin piká bo ta fo. Mi ta kontento ku bo a duna un bon splikashon. Sa komo sa tòg tin hende ta pensa no por ta, mi tin ku pega un ratu, mi tin ku pega un minüt. No, bo no mester. Bo no mester pega un minüt. Bo comprende? Anke ami tambe ta kai, so ku mi no ta kai, pero mi sa bo mester por biba sin piká. So ora Hesus bin, abo ba drumi ku piká, bo lanta nunka mas. Abo danki pa e splikashon. Ya, ok bro. Bueno, asina aki nos a yega na nos final di e estudio djawe nochi. Esaki atrobe tabata mi aporte. Si tin preguntanan despues, mi ta tende di rumannan trankil. Asina ei ku nos por bo sa sigui yuda otro pa wòrdu nutrí den e Palabra di Dios, pa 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 nos por krese huntu den grasia di nos Señor Jesucristo i asina ei ta prepará pa por encontra cu nos Señor ora cu e bini den e nubianan di shelu. Ok, danki pa tur bosan tur su participacion. Danki pa bosnan interes. Ke men di paso sin bosnan ya nos ta sinta aki nanan cu un Zoom meeting sin nuene den dje. Ke men di Spiritu bosnan ta Santo, haci'e posibel. Spiritu Santo guia nos pa nos por ta huntu avenochi. Amen, amen, amen. Gloria na Dios. Bueno, Steven. Yes. Danki mi ruman Papu. En berdad e tabata duidelijk. Mi ta kere un tema ku semper ta keda e berdad presente. Amen. So nos sabi ku e santuario, e huisio, tur kos ta drai rondó di Dios, purifikando, limpiando, loke Dios ke eradiká for nos bidanan ta piká. Dus e tema souiso ta na su lugá. Ok, mi a bisa hoy mi ta kier a sera ku un teksto. Laat mi pone asina aki. Salmos 73, versíkulo 1, e ta bisa, Siguramente Dios ta bon pa Israel, pa esnan ku ta di kurason puru. Ma pa loke ta ami, mi pia a hera di trompeká. Por un pinga mi pasonan a slip, pasobra mi tabata envidioso di e arogantenan ora mi a mira e prosperidat di e malbado. Pasobra nan no konosé doló na ora di morto i nan kurpa ta salú i fuerte. Nan no ta pasa trabou manera otro hende, ni nan no ta wòrdu afligí manera otro hende. P'esei, e orguyo ta nan koyar, violensia ta tapa nan manera di bista. Nan wowo ta bula for di vèt i imaginashonnan di nan kurason no tin límite. Nan ta hasi bofon i ku maldat nan ta papia, opreshon nan ta papia ku arogansia. Nan ta habri nan boka kontra e shelunan i nan lenga ta keiru tur rònt di mundu. P'esei su pueblo ta bolbe na e lugá aki i nan ta bebe awanan di abundansia. I nan ta puntra, Ta kon Dios por sa? E Altísimo tin konosementu? Anto e ta bisa, Te abou ku mi kier a resa. E ta mustra ku ora el a invidi'é, pero ora ku el a mira al final e final di e malbado. Versíkulo 17, Te ora ku mi a drenta den e santuario di Dios, ora mi a bin komprondé nan fin. Siguramente bo ta pone nan den lugánan ku ta slep, bo ta tira nan abou den destrukshon. Te men di avenochi e teksto aki, Proverbionan, sorry, Salmo 73, versíkulo 1, m'a lesa hoy, te 18, bo por sigui lesa bai abou. E punto ta, manera Beibel bisa, no kansa di hasi bon. E malbado ta prosperá aparentemente awoki, pero e salmista ta bisa ora el a drenta den santuario, anto ora el a bin komprendé e fin dje malbado. P'esei awe Beibel bolbe bisa no kansa di hasi bon. Right? Esaki nos kier a sera awenochi, no wak rondó di bo, no wak ken ta prosperá ni si òf no, abo i ami no kansa di hasi bon. Finalmente nos lo haña e rekompensa, e korona di bida ku tin ta warda nos. Tur ku vense ta wòrdu bistí na e pañanan blanku. Alright? Bueno, nos ta bai sera den un palabra di orashon. Ok, avenochi nos haña un extra, un overtime i mayan ku Dios ke nos stay bek pa asina sigui riba e mensahe di e tres angel. Vamos baha nos kabes. Tata di amor, avenochi, Señor, danki pa bo palabra. Nos ta gradeci bo cu bo a usa nos ruman Alexis como bo instrumento pa por a dirigi e studio awe y tur e rumannan cu a participa, duna nan input, razona for di Scritura manera e hudiunan tambe a haci, Señor. Nan a razona, algun di nan, double check wak si kon nan ta para skibí. Pero awenochi nos a mira ku ta para skibí ku en bèrdat piká su úniko definishon ta kibramentu di lei. Ta p'esei awenochi laga nos keda ku esaki den nos mente i manera David a bisa, Bo palabra mi a warda den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Yuda nos skohe pa bo i no skohe pa enemigu. Yuda nos skohe pa hasi hustisia i no pa hasi inhustisia. Danki, Señor, awenochi keda ku nos. Nos ta pidi esakinan den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Na e palabranan di nos boka, e meditashon di nos kurason sea apsetabel den bo bista, o Jehová, nos Baranka i nos Redentor. Amen. Blessing, mi rumannan. Danki Amen. Danki, igualmente. No por falta. Mañana ta un otro tema.